Iti panang rugi tayo kabsat kada ito'y nga panagadal tayo, iti lesson number 2, kayat mi nga ited iti nabara nga panangkablao mi kada kayo. Kada kayo mamin kakabsat, sa dinuman iti ayan nyo. Adal di pa nagkungkunada nga iti upat asuli iti lubong. Adda digiti kakadwa tayo nga agad-adal, makipaset kada ito'y nga Sabbath school class tayo kakabsat. Kahit pa-check nga dahil tarigagayo nga makipaset. I-share you met kada iti gagayem yo. Pa-check met kakabsat nga kayat iyo iti ag-subscribe. Tapno umadado dahil chay panakikadwa tayo, panaki-class tayo, kada ito'y nga panagi-inadal tayo. Ada tayon kakabsat iti lesson number 2. Kayat ko nga agkakadwa tayo nga dawaten iti panangidalan, bendisyon ni Apo Diyos. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos amaming dakat sa dilangit. Agyaman kami ama ti gundaway nga ented mo kada kami. Tamaminsan pa'y mabalin mi nga lukatan ama tinapateg nga saom. Ket adalin mi ti leksyon nga naisagana nga agpaay kada kami. Tapno ama daytoy nga panangripaso mi panagkakadwa mi. Ket mabalin min tumet nga ibingay intunumay nga Sabbath. Ket uray pay tatano Diyos adda digiti kakabsat nga us-usarem nga i-share da daytoy nga programa kadagiti gagayem da. Dawatik amang bendisyonam iti tunggal may sa kada kami. Bendisyonam daytoy nga leksyon mi, itinagan na po may sos dawatin mi digitoy. Amen. Iti title kakabsat, iti lesson number 2, get ti Genesis a pamuon. The Genesis Foundation. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Juan 1 versikulo 29 na isurat ket basaen tayo kakabsat. Iti sumunong aldaw makita ni Jesus nga umay kenkuana ket kinunana adtoy ti kordero ti Dios a mangikat ti basol iti lubong. Adadtoy kakabsat ni Juan Bautista, John the Baptist. Iti misyon na ket isagana na dayjay dalan iti Mesias. He is to prepare the way kadaytoy nga umay ang mangisalakan. Amuna kakabsat. Apay nga muna ta agkabagyan ni Jesus ken ni Juan. They were cousins. Amuna kakabsat nang nangeg na manipod ken ni nanang na nga Elizabeth. No kasano dayjay apan nakaianak ni Jesus. Amuna agsipud ta nakita na dayjay panagdakkel ni Jesus. Ket itatan addan ni Juan ije Karayan Jordan. Ngay tararamiden na ket mangas kasaba kakabsat. Ket nakadado digiti umay kenkuana, ket kayat da nga magnamet kadagiti dalan nga naisagana nga agpaay kadakwada. Kadagiti nga aldaw, makita na iti maysa alalaki nga umasisideg kenkuana. Sino? Nakita na ni Jesus. Ket in bagana kabsat, he told loudly, adtoy ti kordero ti Diyos amang ikat iti basol iti lubong. Kordero. Dati adadalan tayo kabsat, dagiti panangtukoy, ladladawan ken simbolo. Tapno matarusan tayo, maadal tayo, dagiti propesiya iti Biblia. Ditoy, adda iti intudo ni Juan, kordero. Sino akin kordero?
iti Diyos. Anya ti misyon deje a kordero, mangikat iti basol iti lubong. Ammo tayo kakabsat nga iti basol isu iti panagsalungasing tilinteg. Ket amin nagbasol, Roma 3:23. Ket gapu iti basol, iti supapak na isu ni patay. Imay ni Apo Jesus tapno ikaten na deje basol, ikaten na meten ni patay. Arig na ko makakabsat. Adda iti maysa nga tao nga kinagat iti ulag. The venom, deje nga ulag ket addan ken kuana. Kas pangarigan ijasaka na kumanya. Anya iti aramiden deje nga tao kapsat. The first aid na ket sugaten na deje nga nagkagatan, deje nga ulag sana puspesen ket no mabalin na nga maikat pelaeng deje gita ikaten na. Mikadwa kapsat ikan na iti tornike. Badirid-badan na ito'y ayan iti saka na tapno dayjay nga venom, dayjay nga gita iti ulag ket saan nga napaspas iti panagpangato na. Iti mikatlo nga mabalin ng aramiden. Apan mangsapul dayjay kung kunada nga mangsuma. Anya ramiden dayjay nga mangsuma kapsat. Adda dayjay instrument na nga ikabil na ije ayan iti sugat ket sepsepen na dayjay nga dara tapno sumurot meten dayjay gita. Intun no maikat dayjay gita, dayjay ipatay nga intugot dayjay nga gita iti ulag the venom. Naikat. Imbes nga matay, haanen a matay tapay naikat. Kasjay kakabsat iti simple nga illustration dito inaramid ni Apo Jesus. Kanya tayo sikaken iti siya. Adda kanyata dayjay agita ni patay. We were born with sin. Takunana ni Ari David na iyanakak iti basol. Inyinaw naktiinak iti basol. Ni Jesus, imay tapno ikaten na dayjay basol. Ket intun no maikatnan dayjay basol kanyam ken kanyak. Agbiag ka, agbiagak. Ngem no kitain tayo daytoy kordero kakabsat. Remember that symbol itata daytoy kordero. Tapno maawatan tayo nga digiti padto nga umay nga adalen tayo kakabsat. Masapol nga irugi tayo iti libro iti Genesis. Tapay, this is the foundation of the whole Bible. Nang nangro nakakabsat dahil umuna nga bersikulo, iti umuna a kapitulo, iti umuna a libro, Genesis chapter 1 verse 1. Anya iti kunan, idi punganay, in the beginning. Iti amin a nagrugyan kakabsat, iti amin a bambanag, adda ijay iti Diyos. Iso nga manipod iti umuna nga bersikulo, iti Genesis chapter 1 verse 1, ingana iti maudi ak bersikulo iti Revelation 22, ituduna kakabsat. Iso na dagijay nga bersikulo ubunan na, dagijay na imbag adamag, maipanggap ken ni Apo Jesus nga isu ti imay kordero iti lubong, kordero ti Diyos nga mangikat iti basol iti lubong.
Ti author pinili na kakabsat, iti chapter 22, iti Genesis, nga isu iti ayan, iti leksyon te itata, the Genesis Foundation. Genesis 22. Kada ito'y kakabsat, adda iti talo nga pakabingbingayan, there are 3 parts of a lesson. Umuna, daytoy akapadasan ni Abraham, ipakita na ti ayat ti Diyos. This experience of Abraham reveals the love of God. May isang rabi, nagparang ni Apo Diyos ken ni Abraham. Ket nagkipatang, nakisarita ni Apo Diyos ken ni Abraham. Basaen tayo iti verse 2, iti kapitulo 22. Ket kinunana, alaem ita ti anak mo abugbugtong, nga dungdungwem ani Isaac. Ket ingka iti dagati Moria, ket ida tagmo ijay, amay sa adaton amapuuran, iti rabaw iti maysa kadagiti bambantay nga ibagakto kenka. Direct, specific nga order. Umay ti question. In question da kanya. Question yung mabalabit mo't kakabsat. Apay nga inbaga ni Apo Diyos nga bugbugtong ti anak ni Abraham. Saan kadi nga adda ni Ismael nga anak na ken Hagar? When? Ngem apay nga ni Apo Diyos inbaga na alaem ita ti anak mo abugbugtong. Saan kadi nga inbilang ni Apo Diyos nga ni Ismael ket anak met ni Abraham? No iti pagtutungtungan kakabsat ket isu dayjay covenant nga inaramid ni Apo Diyos ken ni Abraham. Maawatan tayo dayjay sao nga insao ni Apo Diyos. Anak mo abugbugtong. Idi nga ayaban ni Apo Diyos ni Abraham, nga rumwar manipod ti ili na nga Ur of Chaldees. Adda iti asawa na, ti asawa na ni Sarah. Idi nga nakitulag ni Apo Diyos ken ni Abraham, nga ikananto ti anak, tulag na akadwa ni Sarah. Isu nga idi nga naianak ni Isaac, isu kakabsat dayjay bugbugtong anak nga anak kadayjay atulag. Ni Ismael ket ruar kakabsat kadayjay tulag. Tapay, saan ang nakitulag ni Apo Diyos ken ni Abraham ken ni Hagar? Isu nga maamuan tayo, maawatan tayo, dayjay sao ni Apo Diyos. Alaem ita ti anak mo abugbugtong nga dungdungwan. Dayjay sao adungdungwam kakabsat. Iti Hebreo na Ahab. Daytoy iti kauunaan. This is the first time nga daytoy sao nga love ket nagparang iti Biblia. Dayjay panangpadas test ni Apo Diyos ken ni Abraham is a representation iti panakapadas ni Apo Diyos iti ayat na kanyam ken kanyak. Kuna nakabsat ni Ellen White iti Patriarchs and Prophets, page 154.
It was to impress Abraham's mind with the reality of the gospel, as well as to test his faith that God commanded him to slay his son. The agony which he endured during the dark days of that fearful trial was permitted that he might understand from his own experience something of the greatness of the sacrifice made by the infinite God for man's redemption. What stronger proof can be given of the infinite compassion and love of God? May isang ama, bugbugtong ti anak na. May isang ama, nga saanin, nga makaanak manin ti asawa na. You must remember nga, idi nga naianak kakabsat ni Isaac. It was a birth of miracle. Hindi nga in-announce ni Apo Diyos kini Abraham nga ni Sarah nga asawa na kaaganak. Anya inaramid ni Sarah? Imlag. Apay nga imlag? Uri ka itatakakabsat. No iti may isang asawa nga babae ket agtawon iti 80 wenno 70 tapos makangeg kunana aganak kanto anya ramiden na umlek ngem kunana ni Apo Dios, is there anything impossible with God? Nothing. Awanti imposible kini Apo Dios. Tapno maawatan kakabsat ni Abraham, ket maawatan tayo, dahirik na ni Apo Diyos. Anyalaki din, dahirigat na ni Abraham. Uri no kasta itirigat na. Uri kasta ti panlakaparigat na. He obeyed. Kabigatan rining na ni Isaac. Rining na matiduwa nga agtutubo nga adipen na. Nangala iti kayo, nangala iti apoy, nangala kakabsat iti maysang asno, inkabilnan dagajay nga kasapulan da iti palangidaton. Inrugidan iti magna. Idi nga makadanon dan after 3 days, iji puunan iti bantay ti Moraya. Inbagana kadigitoy nga agtutubo. Agbati kayo ditoy. Agsubli kaminto adwa. What a faith! Apay nga ibaganang agsubli danto adwa. Ngem itibilin ni Apo Diyos, inka, idaton mo tabugbugtong anak mo. Saan amarukod iti pamati ni Abraham kini Apo Diyos? I will have to repeat that. The faith of Abraham cannot be measured. Idi nga inbagana, aguray kay dita, agsubli kaminto adwa. Timi kadwa nga paset di lesson tayo kabsat. Daytoy akapadasan ni Abraham, ipakita na iti nasakripisyo nga ayat iti Diyos. This experience of Abraham reveals the sacrificial love of God. Magmagna digidi agama. The silence was broken. Basahin tayo ti 22 verse 7 iti Genesis. Ket ni Isaac kinasauna ni Abraham nga amana ket kinunana ama. Ket kinunana adtuyak anak. Ket isu kinunana adtuy ti apoy.
kenti kayo apagsungrod, ngem sa dino tiyan ti karnero a maidaton a mapuuran. Anya di simbol nga dadalon tayo, dahi inbaga ni John the Baptist. Here is the Lamb of God. Daytoy ti kordero iti Diyos. Iti saludsod ni Isaac. Ama, ayan na iti kordero a maidaton. Anyan kakabsat. Manen, ipakita ni Abraham ti pamati na. Iti verse 8, insumbat na kakabsat. God will provide for Himself the burnt offering. Ni Apo Diyos mismo isunto iti mangitid. Ngaman niya ti dawat ni Apo Diyos. Ti daw-dawatan na di bugbugtong na anak ni Abraham. Ngaman niya iti pamati ni Abraham. First, agluray kay ditoy, agsubli kami nga dua. Second, idi nga saludsuden ti anak na, Father, where is the lamb? Ti kunana, God will provide for Himself the lamb. What a faith! Sacrificial love. Sacrificial love. Masapul kakabsat nga maamuan tayo. Nga dahi pan nakaisalakan tayo isu iti ayat ni Apo Diyos. Dayta iti sentro de gitoy ad-adalin tayo nga padto. We're still in lesson number 2. Gem iti padto iyon uneg na iti pannakaawat tayo dahi ayat ni Apo Diyos. Mapantayo kabsat, iti mikatlo nga part iti lesson tayo. Daytoy akapadasan ni Abraham, ipakita na ti panagbalegi ti ayat ti Diyos. This experience of Abraham reveals the victory of the love of God. Nakadanon na nga duha. Nagurnong da iti batbato. Nangaramid ti agama ni Abraham ken ni Isaac iti altar. Idin analpas dayjay nga altar. Kuna ni Abraham, anak, sika iti dawdawaten ni Apo Diyos nga maidaton. The Bible is silent no niya itinbaga digiti ni Isaac. The Bible is silent to describe no anya ti reaksyon ni Isaac. Ngem ni Isaac kabsat mismo nga nagtulnog napan iti rabaw di altar. Malabit ko na ama no isutin baga ni Apo Diyos aramidam. Both the Father and the Son grew in faith. Mabalin siguro kakabsat ka ni Isaac ket dimakkel nga napnuan iti pamati. I'd like to give you a reference. Anya nga tatirik na ni Isaac, nga idi nga ubing, kitain na ni inang na, kitain na ni tatang na, kit makita na nga ninanang na nga ni Sarah, kit uban-ubala na yun. Makita na nga saanin nga isuday jay nalasbang a babae. When I give counseling, I remember na ibandak kakabsat iti Valentine's Day, iti may isang
District Fellowship, iti Pangasinan B, na aramid iti San Roque Church, iti San Roque, San Manuel, Pangasinan. Asidag, jedakkel nga San Roque Dam. It was about love. Nikandak niya topic nga ideal man, ideal woman. The second service is waiting for the right time. Iti malam, isu kakabsat da jay question and answer. We love that portion. Nang itugutak iti papel. Kastoy nga papel kakabsat. And then, inwaras mi kadigit jay AY, sanak nang pili ti may nga balasang, I like the jay moderator. She became the MC, nakatuwa ko mi sa sangwanan, the jedigiti parents, the jedigiti AY. The MC, alain na digit nga saludsod, and then she will read the question, and I will answer. May isang question kat ko na, Pastor, what is the right age iti panag-asawa? That is questionable. Itin bagaklang kitain tayo, kastoy, una. No, iti may nga babae, ket, now, some of you are ready to get married. Dahil sinalutsot ko man tawon mo, bagana dya tawin na. I'm 25, Pastor. 25. Alright? We made the computation. No 25 kang ang mga asawa, you devote 1 year, 26 or 27 nga ada anak mo. You put 6 years, 33 years old kanton, ket no alaem nga 7 years, 34 years old kanton, no ag grade 1 da anak mo. Plus 12, the grade 12 nga rudain. Kunada ka. Santo ag kuleyo. Ay na. Now they know. Ngimni isa ak kakabsat. Idi, tada iti balaya da iti ay-aywanan mi nga ubing, we love the baby as we love all our grandchildren. Ije ba isa, ada ni Jerian kini Sherwin, ada ni Lucas kini Teo. Ije udyaw, ada ni Eliza, ni Eunice, kini Liam. Anak ni Elisil, kini Sam. Dito'y balay, ada ni baby Ellie. Anak ni Darwin, kini Alpha. Dito'y baby Ellie is 4 months old. He can recognize. Urinog sang sangit no, umasidag akon, nagsawak, ag kitaan na, he stops. Anya nga iti, let's think of Isaac, kitaan na. Nagbakaumatan, in his baby mind, nagbakaumatan nila ng konlula nga taday ito'y. Naglakay matan da ito'y nga lakay, lulok nga taday ito'y. And then they will say, Isaac, we gave you the name Isaac because the meaning of your name is laughter. For many years, inururay mi dayjay panangtungpal ni Apo Diyos iti Karina. Nga ikan na kami iti maysa nga anak. Nga isunto iti mangited iti adupay nga nanak. Iti bilang na kasaladig iti bituin iti langit kasalati darat iti baybay. Si kadayjay anak mi. You are a miracle child. You brought joy and laughter to us.
Dimakkel kakabsat ni Isaac, anapnuan iti pamati. This is an example of Proverbs 22 verse 6. Train up a child in the way should go. Isung idin nga umayen dayjay nga kapadasan. Isaac mismo iti imuli kakabsat. Ijay altar. Would you imagine? Jay mata dayjay anak. Sabten na jay mata dayjay ama. Inala ni Abraham dayjay imukuna. Siguro, jay ima nagsardang. But Isaac said, Ama, no isutibilin ni Apo Diyos aramitan. Idin nga ibaban ni Abraham dayjay nga imuko, ta idaton nan dayjay anak na. You must understand nga no daton ket masapol ang mapapatay. Ada nangagda. Abraham, kunana ni Apo Diyos. Itatan na panagkakon iti pamatin. Saan mo adangran kabugbugtong nga anak mo? Sa denggin nyo ket basaan tayo kabsat iti verse 13. Ket ni Abraham intanawag na digiti matana ket kimita ket adtoy maysa a kordero a lalaki iti likudan na. Ana isalat ka digiti nasamek digiti sarsara na. Ket innala na ti kordero ket impaay na adaton ang mapuuran asandi ti anak na. Daytoy kakabsat, it is a typology. No, dadalam ti typology, kitaem dayjay na paramid the type. Anya dayjay type, dayjay kordero. Nga isu iti inted ni Apo Diyos. Tapno, alaan tayo sao, sandi. That lamb took the place of Isaac. Anya dayjay adadalin tigam simbolo anya. Kunana ni Juan, dadtoy ti kordero iti Diyos. Nga mangikat iti basol iti lubong. At dadtoy met dayjay sagot ni Apo Diyos. May sa kordero. Alam. Tapno dayjay ang maidaton nga bugbugtong anak ni Abraham. Adda iti sandi na. A substitute. Mawatan nyo kakabsat. Dayjay kunana, daytoy leksyon tayo, daytoy akapadasan, inpakita na iti panagbalegi ti ayat, iti Diyos. Manipod idi nga inayaban ni Apo Diyos ni Abraham. Abraham lived, nagbiag kakabsat, nga ninanam na ti ayat ni Apo Diyos. Gaputa muna nga ni Apo Diyos iso ti ayat. Addaken ko na dayjay pamati nga agtungpal kadayjay abilin ni Apo Diyos. Ket itata, nagbalegi dayjay nga ayat ni Apo Diyos. Iti inadal tayo, maipanggap iti maysa a simbolo. Tadadalin tayo nga rod, dagiti panakutukoy ladladawan ken simbolo. One of the symbols that represented Christ is in bagana ni Juan. We'll have to repeat again the memory verse. Adtoy ti kordero ti Diyos, amang ikat iti basol iti lubong. The center of prophecy is Christ
iti simbolo na itata, kordero. Naawatan tayo kakabsat, nga ni Abraham, ken ni Isaac, were used by God, tapno maawatan tayo dahi ayat, ni Apo Diyos kada tayo. Nga intun no pagbiyagan tayo dahi nga ayat, gapo dahi pamati tayo, agbalegi dahi nga ayat, iti panagbiag tayo. Numapan tayo kabsat, ijay Leviticus, Kapitulo 16. Daytoy dayjay maysa nga inted ni Apo Diyos kadagiti Israelitas. Isu kakabsat dayjay Day of Atonement. Ijay manan adaman ni kordero. Every day they offer, but on the Day of Atonement, it is special. Ipakita na nga dayjay nga aldaw na ikat atonement na isinagamin iti tao dato ni Apo Diyos na isina ti tao gapo iti basol, but on that Day of Atonement at one meant na isublimanen ti tao kini Apo Diyos nga isu ti simminaan na gapo iti basol. How? Gapo taadda iti kordero. Anatay asandi suno daytoy a managbasol. Ket dayjay ipapatay daytoy a kordero iti Day of Atonement. Isu kakabsat iti nangisubli kadayjay a managbasol iti arpad ni Apo Diyos. Na ikat dagiti basbasol na binag dayjay innala dayjay a kordero. That lamb was sacrificed. That lamb died in place of sinner. Daytoy kakabsat iti insapata ni Apo Diyos ken ni Abraham. Timang bendisyonan nanto, ket iti pamaagdo, padwen to iti putot mo, akas kadagiti bitbituen iti langit, ken kas iti darat dagiti igid dagiti baybay, ket ti putot mo kukwadan to dagiti ruangan ti kabusor mo. God fulfilled that promise. One of the verses that is my favorite, napintas di istorya. But my favorite is in verse 14 of Genesis 22. Ket ni Abraham pinanaganan na daytoy adiso ti Jehovah Jireh. The Lord will provide. Anya kasapulam kabsat ko. Anya kasapulan tayo. The Lord will provide. Ang pamati tayo lang. Ulitek manen kakabsat iti kapadasan mi dito'y Carino Church. May isang Sabado we spend the last Sabbath ijay dati nga kapilya. Dakkel kakabsat. Apay nga maudi because the church was taken from us. Innala kabsat, iti maysa nga kabsat. Legally, at dati right na, daday daga nga nagtadiran dya church, kukwada as a family. The whole day was a very sad day. We spent the Sabbath in the house. We gave testimonies. Sa sangit kami maamin. Iti karigatan na, panawan mi dayjay nga kapilya, nga isu kakabsat iti demaklan dagiti kaduan a membro dijay.
Dahil nga malam, nagna kami, it was about, say, 200 meters away or 300 meters away. At dati nagatang dagiti kakabsat, nga lote, nga isuti nang irugyanan da, iti eskwilaan. Tada iti eskwilaan kat adda idi compound met lang iti old church. Kat gaputa maala, they move out. Itat tanong mapang kakabsat iti Carino Seventh-day Adventist Church. Iti kapilya at iti second story. Iti first story iso digiti classrooms. Saan pa yung nalpas digiti classrooms? But we went there. Napan kami kakabsat iti ngato. I made the declaration, it was sundown of a Sabbath. I still remember. Iti kunak, sakbay nga aglipas daytoy atawan. A bold declaration. It will only take no less than 3 months, a quarter. Tapno, dayjay nga declaration, we declared it in by faith. Agigim kami ti iman. Addan iti balay ni Apo Diyos ditoy. Idinalpas kami nga nagkararag. Adda iti nagsaludsod. Pastor, kasano? I quoted the name of God in Genesis 22 verse 14. Jehovah Jireh. Nagtalag kami kakabsat. Nagtalag kami. At dadigiti mang ted basit, ng kaduan no basit ka maurnong tumakal. Into no ka nag-text man ni Elder Manny Rumbao kanya ka, ninong ko na. Awam menten ti pang tuloy tayo. And I reminded him, tinagan ti Diyos ni Abraham, isumat lang ti Diyos tayo ko na, Jehovah Jireh. Pudno inaramid ni Apo Diyos kakabsat. December da kami di jay. Haan pa'y nga nalpas, ngamaddan ti paggimungan. Kunak, iti maysa nga agtutubo. Bilangem man, numano iti adda itata, nga agdaydayaw kina Apo Diyos ituaso na Saba. And then si Pastor, we have more than 150. Where in the world did God give us a church and also give us that number? It was pandemic. Sakbay nga na pang kami diya kakabsat, nagigimong kami iti SM, sirok, dagiti manganga. Nagigimong kami kadigiti balay, dagiti kakabsat. Tawan iti kapilya. Ngem numapang kayo kakabsat itata ito'y Carino Seventh-day Adventist Church. You will be surprised. Nagdinamag kadigiti arubayan nga iglesia. May isang aldaw, we were having a church service, Sabado. Siyempre siya iti nagserbon. Idi kita adda iti may nga sangaili nga sumrek kakabsat. We have a glass door, sumrek. Nakita. Dagidya ko no inikanda iti tugaw na. And nagtugaw dyan. After the service, imasidag kanyak na ito'y nga bisita. Itinaga na Elder Angel Sumawang. Elder iti may nga church tayo iti Central Luzon. Apay nga imay. From Gimba, imay iti Carino, apay nga imay. Ta iti na ipadamag, natayen, awanen, iti Seventh-day Adventist Church ti Carino. Ket idin nga kunana pastor dayawak ni Apo Diyos, agluwa daytoy akabsat ket kunak, you know, to God be the glory. Aday ti may isang akabsat.
agasawa da. They are from Carino, ngam they migrated into Mexico, Pampanga, ni Brother Edgar, kay ni Sister Arlene Ramos. May isang Sabado, kung nakano ni Sister Arlene kay ni Brother Edgar, punta nga tayo sa Carino. Ewan ko kung ano itong feeling ko. Ni Sister Arlene, may isang kapangpangan nga na ikamang iti taga Carino. So they came. Apan da kitaan da di kapilya, sa bali mo naganan. Nagsalutsod, adadya iti kapilya ti sa Batista. So napanda. And God touched their heart. Adati duwang anak da kakabsat. They have only 2. Idi pinicture da church. They made a decision. Ito pala, pastor, unana ni Sister Arlene, ang dahilan na pinapunta kami dito ng Panginoon. Nakita namin ang pangangailangan ng kanyang bahay. Kinita da, awan ti tiles na, awan bubida na, da kami ti bahala. Even now, adudigiti agited, tapay, children of God experience the love. Experience that love. Ni Sister Arlene agdrag pa'y kakabsat from Mexico, Pampanga, umay makigibong ito Carino. Adaday ko natin nga 10 days of prayer, umay almost every night. Tapay, she experienced that love. Kakabsat ko lang lagi pa tayo. Anya nagan na, dahil nga lugar, anya nagan na ni Apo Diyos. Jehovah Jireh. Iti kararag tay kuma. Ni Jehovah Jireh, itid na dagiti amin asungbat, dagiti pagkasapulan tayo. Ulitin, ni Jehovah Jireh, itid na kuma, dagiti amin asungbat, iti pagkasapulan tayo. Agyaman tay ken Apo Diyos, iti simbolo nga inadal tay tata, anyalajay, kordero. Ni Apo Jesus, isuna ti kordero, iti Diyos. Nagbalin asuno, inikat na, iti basol mo, iti basol ko. Iti lugar ko, iti lugar mo, isunatay. Tapno dayjay abiyag nga daken kuana. Isumot isagot na, kanyam ken kanyak kapsat ko. Agkararag tayo. Agyaman kami ama, kada ito leksyon nga inadal mi tata. Maawatan mi o Diyos, iti ayat mo kada kami, baeten iti kapadasan ni Abraham. Agyaman kami, tada digituing anak mo nga agama ni Abraham ken ni Isaac, nga dimakkel da iti pamati. Sursurwan na kami mato Diyos nga agpamati ken ka. Agyaman kami iti ayat mo. Bendisyon na mo Diyos digiti kakabsat. Nga kadwami nga nagadal itata. Ket sapay kuma, tanong madawat da nga makipaset iti eskwela sa Batina, ited mo kadakwada di commitment, ited mo kadakwada di ragsak, nang nangruna ited mo di sirip ken panakaawat, tapno maisuro da iti ayat mo kadagiti kakabsat. Agyaman kami ama, kainayat na kami. Itinagan niya po mesos dinawat bidigitoy. Amen. Kinamen. Akas da di kang kanayon mi ni bagbaga kakabsat. Adda iti outline, iti lesson tayo, nga isu iti mabalinyo met nga usaren. You can have it, ijay group chat tayo, Sabbath school lesson, or you can send me a personal message, dawatem, ited kumatken ka. Ay ayaten na kayo na po Diyos. Ay ayaten na kayo met. Imbag, nga rabi itayong amin kakabsat.